Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuno komanso mukhale president pa 16 September pano, Your Excellency, President to be come 16 September. Agogo olemekezeka, agogo achisewu komanso achibade, asongwe ndi azigogo onse amene muli pano, takunyadirani kwambiri. A Vice President athu olemekezeka, a Director, National Publicity Secretary komanso Operations, akuluakulu onse aku region, a MP athu, a regional governor athu, muli nonse. A President, likulija ndidi ifeyo alomwe timachedwa kusintha zinthu, koma tikangoti tachimvetsetsa chinthucho, timachigwira nthawi yomweyo. Anzathu kuno achigwira chipani cha UTM. Koma ndisanafike poti ndiyankhule, bwana, ndimafuna ndikudzutseni mwana wanu amene ayimire kunoko asilota aolemekezeka. Fika ndikuno. UTM! UTM! Sogola tu! Sogola tu! Sogola tu! Choyamba ndikulandireni a President olemekezeka a GK amene muli wachinyamata msanga. Kupereka kwa olemekezeka Honorable Patricia Kaliati amene andipanga support kuti ndifike pano. Ndanditengera tuna wautali ndiyonse, palibe wina aliyense amene andipanga support, koma ndikuthokoza kwambiri olemekezeka mayi Patricia Kaliati kundipanga support kuti ndifike pamene ndili. Kwambiri ineyo, kwambiri ndikuperekanso ulemu kwambiri kwa azimayi kuti tiyeni mwasankhe, mwasankhe anthu kuti akapambe pa 16 pano kukhala president wa dziko lino. Nane chifukwa chani? Ineyo bambo anga anamwalira 1992, ndi wang'ono kwambiri. Ndaleredwa ndi munthu amayi. Mayi anga ine amagulitsa masamba msimbali mwa msika, akhala kugulitsa masamba ineyo mpaka na kulipitsa primary, mpaka na secondary, mpaka na college, pamene apanga public administration. Ne ndiso chisomo kwambiri kuweza kuti mayi olemekezeka Patricia Kaliati ndikutipanga support mpaka ndikuyimira dera lino kukhala MP wa dera lino. Ndikuthokozani kwambiri kwa azimayi. Ulemu ndinakwanise mayi Patricia Kaliati, koma ndikwapempha makolo anga kuti ulemu umene amayi kuti udziwe, kaperekeni voti yanu pa 16 September kwasankha Dr. Kabambe kukhala president wa dziko lino, komanso mundisankhe ineyo, achinyamata anzanu, kukhala MP wa dera lino. Ndikakhale pang'ono. Kodi nyumba mwabwera alendo? Ndiye pamene alendo abwera, wantchito amaphika nsima. Wantchito akaphika nsima, nsima ija alendo achakadya, amene amayamikiridwa amakhala ndani? Amakhala mwina pa nyumba iji amene amaphika osamikidwa iji. Mdziko munomo amene ali budget director komanso amene anakhala wamkulu wa Reserve Bank, amene anapanga china chilichonse kuti dziko lino liyende bwino, ulamuliro wa DPP, anali Dalitso Kabambe amene amaphika mapulani onse. Ifeyo timayamikira Professor Peter Mutharika. Nthawi yakwana amene amaphika nsima alandire ulemu wake. Ali koma nditi Chichewa yomvekesa chani? Tabwera pano, Your Excellency, kudzakulandirani. Kuzakupatsaniso ma MP komanso akansala amene akhale, komanso kuzakuuzani anthu akuLimbuli kuti lero tili pano ife tonse a UTM tinagwirizana kuwauza president athu Dr. Kabambe kuti apite akagwirizane ndi a DPP, apange alliance tachosa Chikangawa mboma. Anapezeka kuti anzathu a DPP anadali anakana akuti ife sitikufuna soma vice president amene atsogolera ndikukhala na vice president a DPP. Amangana amaganiza kuti iwo ndamene akhalera limeti, anakana kuangana olemekezeka pete kuti sitikufuna kuti ino mubwere ku UTM. Koma ndikukumbuka Professor anapita Mutharika analanda kula ulendo wina kuti ife mavoti athu ena ali ku UTM, samatero. Ife timaganiza kuti akhali nzeru zakuti agwire ntchito ndi UTM ngati tikuzapanga block imodzi ya anthu aMulanje, Chiradzulu, Phalombe komanso Thyolo, Zomba, Neno, Mwanza, Chikwawa, Nsanje. Koma katika chifukwa chakaduka njala komanso chaka chaka chilolera pachani pasalo. Atsogoleri, agogo achibale, agogo achiseu, ulendo wina mukumbuka anthu anapita panyumba panga kuvinapo nthoba, ayikapo zawo pamene paja. Leo kweli ngoipa kweli bwaja kupanga kupanga za UTM amene simulomwe, mukumbuka edi? Kodi amalemu Chilima anali vice waine, anali vice wada wapita Mutharika edi, anali wainenga achina Nakumwa, achina Chaponda, ndani atadabisachua nayeso Nakumwa nayezekedwa, anamuyezekaso nakatubibiso Nakumwa atibika anamuyezeka chifukwa chakaduka anakakhala basi. Tsopano ataona kuti 2020 kunali chisankho, a Professor akapita Mutharika anakatenganso Chimulirenji. Kodi Chimulirenji anali wakuThyolo, wakuPhalombe, waMulanje, Chiradzulu, anali wakuti uChewedi? Chabwino, lero masankho a 2025 asogoleri tizende limodzi, msamane pakuti mwakuno tizende muzipedi. Ndipo masankho a 2025 wama 16 September ifetene kuti mimi moyo wanu mrundi asongwe achibale atakhala magrupu komanso achiseu atakhalanso chiseu 1, chiseu 2, chiseu 3, alindemanso mutakuona chikumu alindayendema alindashuganizeru alindadanatomoniwa ndiye ukulu mene kumatujadudi inauza kuti pamene unena za Professor Peter Mutharika, tinene za dodana zibwino. Lero samunena kuti kuno kwamulako kuno mulako DPP yadali imeneyo yekhayo malemu Bingu Mutharika amene amakonda anthu akuThyolo, akuChiradzulu komanso akuPhalombe, amene anatipangira misewu. Msewu umenewo pakulisa sekitala makale kuchokera kuBangwe timangoenda ngati tomopanda mano makwero okhaokha. Anatipangira ni malemu Bingu Mutharika mosokozedwa ndi a budget director. Dapitanso misewu yambiri yaluchenza kukafika kuno lero panopa. Mmene amafuna malemu Bingu Mutharika anafuna umvano waite anthu kuti tigwirizane, tichakula chilomo chilomo chathu chitalika foja yathu pemene mwa mano mwaenda kutauni. Lero Professor wakana kunena kuti aende chionerezo panga bwana lupembe kuti musadandaule onse akuti mimi yambiri voti yawo ili paiti mmene taenda akuti ife tifuna kwambe chadali chimenecho chilicho cha Thyolo, chili cha Mulanje, chili cha Phalombe, chilicho cha Chiradzulu, chili cha Nsanje, Chikwawa, Mwanza, Zomba, ayi chadali chimenecho. Akabwera pano kufanya kuti ayi chikagawa chikagawa mwaone kuti atenga chipani cha DPP vyanawo kuti kuchikagawa chifukwa kakhala pakata kuti akuti anawo kucheu amayi ajachoka panapo ali kwakampanda kumene amakhala iwo kwakampanda ndi kucheu nekuti chipani chadani chimenecho. Atsogoleri, ngakhalenso pamene tikudanda kuti chipani chapita, ife Mulungu akutikonda kubweramo ina president wathu wakuThyolo ulomwe tonse tipakupe wanipana oyamba bwina mmene timabwera kuno agogo achisewu asongwe Timayenda mmene muzokumagendedwa, anthu samadziwa kuti mukutigenda sife anayambisa ndi Professor Peter Mutharika. Koma tichokoze kuti ngakhale timachedwa kumvetsa, koma tikamvetsa timachipanga chinthu chija. Lero amene adatipulumuse, lero chimanga chimene tikugula lero 70 chakuti, nthawi imene timagula nthawi yawo 8000. Lero umphawi umene uwu tingogona kumangolowa nyumba ngati umphawi umene uwu tingosamba ngati ubatizo opanda ngakhale sopo, tingolowa mtsinje wetuwo ungotiviika. Yesesa njira yonse kuti tonse tikhale limodzi ngati mlongo akanena anzathu aja chifukwa cha litima mukaletoka kapatate uladaiso kabambe atsogoleri suwa imene ititi wothambe mpaka nakalekale. Koma kuti ifeyo makuta tichokere tonse tiye tikapotate uladaiso kabambe pa 6 September mwanaisena bwera kuno. Kuona tonse pa 6 September adasekula 6 o'clock komanso adaseka 4. Pasapezeke wina mapita half 4, ten past four, 5 four pakati zakale ayi. Ulendo uno ndi 6 to 4, ndekuti asekula 6 o'clock, kuzaseka 4 o'clock nthawi yovotera. Tonse Dr. Kabambe ni nyamata amata kulima chanyawa zopanda kusapeka mpando, amata kulima nthawi yayitali opanda kusinzira, opanda kumagona. Komanso Dr. Kabambe ndi munthu akuti ukamusilira mwana, mwana yake akunangosekerera mpaka na siku lonse. Kukulisa chakwacha wanu, mukulisa chisoso chanu, mwana osalira pamasongoleli ena kuti mwasire mwana kuti cheni mzisewera kuti kwangwani awa bagulira musanatuluke chinthu pamomwemo. Kuomba anyamatawa ni president watu wachulu zaka 51 na president ena lima 80, ena lima 90 years olakata kwatile mwana sakatali. President wachuluni mukafika mkwamona tozanaisokambe chichililo chathu ichi tikaika chichililo chathu tikajongaso apa tisakala kwise musanene kuti tozanaisokambe simungunziwa yakubwereserani mmene kuonera akuonekeramo nimene kuonekeramo ingopanda kukhala president yatenga ndizanzatu mtekezanzatu wakusamika sasakojani nyamata isamani pale izitu soine kuti kuona asogoleri chibwezi sumapanga kuchipatala, chibwezi sumapanga dinkatali maternity, chibwezi sumapanga dinkatali mwana wa mwanja umapanga dinsikana kuchakulenga nthawi kucheza nawo sikajo. Nyamata president wa UDA. Lero mabizinesi sakuyenda, ndalama matumba mulibe, fertilizer wachisifide. Lero tikuyendera fulusa, kuyendera madeya. Lero madzulo pano ndongomwa madzi kumene kwanga madzulo pano akasakaniza ndi madeya, akasakaniza ndi fulusa ngathira kumunda, koma zaka 61 zozilamulira atsogoleri mmene amanena pakulisa sakilale ndandalelilelili linali losika njengo limene limayikidwa nthawi imene ndi mfumu zimene president atuwa ali budget director. Lero mfumu zimene zikuyikira mazira zinatamwala okuda, ndiye mtamwala okuda kaikazira mazira wali pa 500 zibwino amatuka odwidwa chokuda umaopa chotamwala otani. Tsopano ngati timaopa nkhala ndikuti tamwala okuda sekundani ameneyo mope. Lero ndalama palibe, azibambo mukhala mchenga okhaokha nditolo wadzamala tetipepe tonse mungotisokolere ngapotere dongala. Ena kutinamiza yameka asogoleri kuti dongala sobambe ngakhale chakwala yemwe kwawo sanapangeko chitukuko ise kumene kuidalira kwawo anapanga dongala sobambe ali ndi bingwa mtalike. Lero chifukwa chake anatumiza gule wambiri. Ambiri abwana akupita kukasiya abwana kuli amene kuleka kukuthokozani chifukwa cha msewu umene mwapanga kukasiya, umene msewu umene mwapanga kwa pakabudula kumene kuja pano kwenda mafupi, chifukwa kakhala ni president chigawo cha pakati sanapanga mapinyo fodya. Lero fodya anthu akojaya, lero fodya kulekera kukungula chifukwa chuma chili kulali ulendo yolisaka namapanga za chuma tinalakwisa kunyenga takabolenga mabaibulo, koma ifenso zakudziwa amakakakaliboyi amadziwa. Kunako asakeni anthu maembya, musasake mwachizolowezi. Akongo mwana kuti misewu kulibe, ena makuna mitani maembi anu kumene kudaya ndingosusa ngosusa kupala ndisamapita ngosusa ngosamalanja ma 200 million samaendana nawo chifukwa chalisena bwera kupota msewu ako kuna mitani anakusololani kuti iweyo umangopotera chimanga chimangolosa kupadisheni. Musamapotera chizolowezi, musamachotera chizolowezi. Mukapitira kukwenda chizolowezi ngakhale kwaja momwe pamene zimauzibamo akuleka chizolowezi nachamagamakulika kunyekala ndani ofuti. Ena wanakutawana mkwaji wakati amene wasala wa kucholo yundi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.